اللهم افتح قلوبنا فتوح العارفين، واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم افتح قلوبنا فتوح العارفين، واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم افتح قلوبنا فتوح العارفين، واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم، برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المؤلف السيد الشريف العالم العلامة الحبيب أحمد بن زين بن علوي الحبشي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن طاعة القلب الإيمان بالله واليقين والإخلاص والتواضع والنصيحة للمسلمين والسخاء وحسن الظن وتعظيم شعائر الله. وتعظيم شعائر الله, bân ngagungngaghi bânnya'-bânnya' syi'irra Ghustè Allah. Bân ngagungngaghi bânnya'-bânnya' syi'arra Ghustè Allah. Termasuk dari min ta'atil qalbi èngghi ka'dinto ta'zimu sya'airillah, ngagungngaghi syiar-syiarra Ghustè Allah. Artèna ngagungngaghi syiar-syiarra Ghustè Allah èngghi ka'dinto ngagungngaghi tempat-tempat sè è dhâlemma aèssè aghâmana Ghustè Allah. Tempat-tempat sè di mana tempat itu èajhârraghi aghâmana Ghustè Allah, akadhi madrasah, akadhi pondhuk, akadhi langghâr, akadhi masjid. Nèka semuanya syiar-syiarra aghâmana Ghustè Allah. Ghustè Allah. Termasuk min ta'atil qalbi, ta'adda atè èngghi ka'dinto amolja'aghi tempat-tempat sè molja ghi'. Paham ghi? Amolja'aghi tempat-tempat sè è dhâlemma èajhârraghi aghâmana Ghustè Allah. Ta' ollè direndahkan, paham ghi? Wa syukru, bân syukur. Wa syukru, bân asyukur. Ala ni'amillahi, atas ni'matta Ghustè Allah. Wa syukru, bân syukur, ala ni'amillahi, atas bânnya'-bânnya' ni'matta Ghustè Allah. Termasuk polè ta'adda atè èngghi ka'dinto asokkor atas ni'mat-ni'matta Ghustè Allah. Samangkèn napa definisi syukur? Kan orèng bânnya' selalu buat status, "Jangan lupa bersyukur." Apa syukur nèka? Sampèyan paham? Paham napa bhunten? Ta' paham. Penting asokkor. Napa definisi bersyukur nèka? Definisi bersyukur nèka èngghi ka'dinto dzikrun ni'mati wa dzikru muti'iha. Nyebbhut nè'mat sè ampon èparèngaghi sareng Ghustè Allah, sekaligus enga' ka sèra sè aberri'. Enga' ka sè aparèng. Sèra sè aparèng nè'mat èngghi Ghustè Allah. È dhâlem Al-Qur'an nèka èsebbhut, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Mon èberri' nè'mat bi' Pangèran, èsoro kabâlâ, soro sebbhut. Paham? Fahaddits. Soro kacarèta ka kancana. "Bi', dâ' remma jhuwâlân ba'so, Bi'?" "Alhamdulillah, Cong. Mon ghellâ' paju, Cong." "Mènta paju. Dâ' remma, Bi', jhuwâlân ba'so?" "Anu, Cong, terpantaraghi." Seperti itu cukup. Ya, kan, nikmat itu harus disyukuri. Mangkana kata balik. Dâ' remma ba'so, Bi'? "Adu, Cong, mon sè ghellâ' kala kar ta' paju sakalè, Cong. Jhâ' rèng anu, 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 anu. Nèka anu, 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 anu." Ngarènè. Sing ta' paju acarèta ka man-kamman, jhâ' bahwasanya bârâng-bârâng sè èjhuwâl ta' paju. Tapè èberri' nè'mat bi' Ghustè Allah, èpapaju. Dâ' remma ba'so, Bi'? "Duh, Cong, ollè mungkin karo ghun. Oh, sakabillè jhuko' ollè." Ta' èkabâlâ. "Mungkin karo ghun sakabillè jhuko' ollè, Cong." Padahal paju kabbhi, rè, kan. Karo sakabillè jhuko'. Sakabillè jhuko' sanapa? 6.000. Ta' èkabâlâ ka orèng. Tapè, mon rogi, èkabâlâ acarèta ka man-kamman. Mon hasèl, mahèl, tako' bâdâ rèng ngapo. Paham? Ta' ollè nga' nèka. Dhâddhi, sè èkoca' syukur, dzikrun ni'mati wa dzikru muti'iha. Enga' dâ' ka nè'mat, nyebbhut nè'mat, alhamdulillah, engko' pon èberri' mellè motor PCX. Alhamdulillah. Harus nyebbhut nè'mat bân nyebbhut Pangèran sè ampon èberri' nè'mat. Enga' nè'mat, enga' dâ' ka Pangèran sè ampon èberri' nè'mat. Wa syukru ala ni'amillahi, contona kal Islami akadhi aghâma Islam. Kal Islami akadhi aghâma Islam. Wa ta'ati bân ta'at. Alhamdulillah, ya Allah, dân kaulâ bân sampèyan mangkèn bi' Ghustè Allah èberri' aghâma Islam. Alhamdulillah, ya Allah, malem kaulâ bisa salat tarawih. Alhamdulillah, ya Allah, mangkèn kaulâ bisa ngajhi. Nèka harus èsokor, syukur. Karena banyak beberapa anak di luar-luar sana sè odi' mon bulân pasa karo ènggui asarè mon sèyang, mon malem main Mobile Legend. Ya, daripada itu, lebih bagus seperti kita nih, Kak, ngajhi. Enga' ghi' bhuru, termasuk min ta'atil qalbi, èngghi ka'dinto ngagungngaghi tempat-tempat sè è dhâlemma èajhârraghi aghâmana Ghustè Allah. Enga' nèka tempat-tempat musholla-musholla, pangajiân, kan harus dimuliakan. Lha, termasuk asokkor, asokkor dâ' ka nè'mat Ghustè Allah, èngghi ka'dinto nè'mat ngajhi. Karena ngajhi nèka sebagian daripada wa sa'irin ni'ami, bân sakarèna bânnya'-bânnya' nè'mat. Wa dzakara an Ibrahim ibni Adham qala, "Man asbaha lazimahu syukru arba'ati asya'." Syekh Ibrahim bin Adham nèka adhâbu, mola dâpa' ghu-lagghu orèng nèka wajib empa'. Napa sè empa'? Wajib nyokorè empa'. Pertama, ayyashkuru, awwaluha ayyashkura fayaqulu, "Alhamdulillahi alladzi nawwara qalbi binuril huda wa ja'alni minal mu'minin, wa lam yaj'alni dhallan." Sè partama, kodhu asokkor bân ngoca' atau adhâbu, "Alhamdulillahilladzi nawwara qalbi." Asokkor, alhamdu sadhâjâna pojhi. Nèka coma kaagunganna Ghustè Allah, sè ka'dimma Allah ampon aberri' nur, ampon aberri' cahaya dâ' ka atè dân kaulâ kalabân nurra pètodhu, kalabân nurra èlmo. Bân asokkor bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka ampon adhâddhiyâghi kaulâ dhâddhi orèng mukmin bân ta' adhâddhiyâghi orèng sè sessat. Sokkor sè partama. Sè nomer dua, ayyaqula, "Alhamdulillahilladzi ja'alani min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Alhamdulillah, ya Allah, dân kaulâ bi' ajunan èpadhâddhi ummatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka sokkor sè nomer dua, mon ghu-lagghu. Sonnat maca nganèka. "Alhamdulillahi alladzi ja'alani min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Praktekaghi nèka sakonèka. Sè nomor tello', èngghi ka'dinto, ayyaqula, "Alhamdulillahilladzi lam yaj'alni rizqi biyadi ghairi." Alhamdulillah, ya Allah, ajunan aberri' rejhekkè dâ' ka dân kaulâ. Rejhekkè dân kaulâ ta' èbâghi orèng laèn. Rejhekkè aropa obâng, aropa dhunnya, aropa dhâ'ârân, aropa kasèhadhân, nèka kodhu sokkorè. Paham? Sè nomer empa', warrabi'u itmamus shalah fi awqatiha. Bânnè, bânnè, bânnè. Sè nomer empa', èngghi ka'dinto, ayyaqula alhamdulillahilladzi satara ala uyubi. Sè nomer empa', kodhu asokkor dâ' ka Ghustè Allah, karna Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon nutupi aurat-aurat kaulâ bân sampèyan. Paham, ghi? Karena berapa banyak orèng muslim mokka' aurat. Sè palèng bânnya' polè muslimah mokka' aurat. Mangkana, sonnat adu'a, mon la maso' pagi, napa? Adu'a ngaghi asokkor, "Alhamdulillahilladzi satara ala uyubi, ala uyubi, ala aurati." Kodhu adu'a, asokkor dâ' ka Ghustè Allah, bahwasanya Allah ampon nutupi aib-aib kaulâ bân sampèyan, ampon nutup aurat-aurat kaulâ bân sampèyan. Paham, ghi? "Wa yuqalu ma min yaumin asbaha fihi ibnu Adam." Bâdâ sèttong dhâbu polè, mola dâpa' ghu-lagghu, ana' Adam nèka èwâjibaghi sareng Ghustè Allah 11 parkara. Napa sè 11? Tolès. Mon bâdâ parkara sè penting, tolès. Napa sè 11? Pertama, awwaluha ayyadzkurallah ta'ala inda qiyamihi. Sè nomer sèttong èngghi ka'dinto mon jâgâ tèdung, asokkor dâ' ka Ghustè Allah. Wasani satrul aurati. Sè nomer dua, orèng Islam nèka, ana' Adam nèka, sè nomer dua, wajib nutup aurat. Wasalisu itmamul wudu fi awqatis shalah. Nomer tello', wajib ngala' wudu ketika dâpa' ka wakto-waktona sholat. Warabi'u itmamus sholati fi awqatiha. Ngalaksana'aghi sholat teppa' waktona. Kewajiban orèng Islam nèka. Wal khamisu al imanu bi wa'dillah. Sè nomer lèma', iman kalabân janjina Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iman masalah apa? Fi sya'nir rizki. Iman tentang rezeki, rezekina Ghustè Allah, nèka sè ampon ngatur èngghi ka'dinto Allah Ta'ala. Maka kaulâ bân sampèyan ta' ollè kèr-pèkkèran masalah rejhekkè, ta' ollè ngoyo' masalah rejhekkè. Kan dhâbuna Ghustè Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tadâ' hèwan sè aghâremmet neng dhunnya nèka. Hèwan sè aghâremmet nèka napa? Contona akadhi korèng. Korèng nèka bisa odi' sabâb andi' rejhekkè. Rejhekkè korèng sè ta' èkatèla' bi' panèngan karo èkatèla' sakonè'. Kasakan hèwan aghâremmet, enga' olar. Kèsa sèra sè makanè mè' odi'? Ghustè Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tadâ' hèwan sè aghâremmet sè odi' neng dhunnya nèka kecuali èberri' rejhekkè bân sèra. Cek-cek sèra sè makan. Adâ' sè makan, tapè odi', kan? Buktèna, sè makannya bi' Ghustè Allah. Cek-cek padâ noro' ataè. Padâ pola luar biasa, mon sè biyasana. Padâ taè cek-cek. Abuktèyaghi cek-cek nèka kennyang. Abuktèyaghi mon la kennyang, jhâ' Allah nèka berri' rejhekkè. Maka jhâ' kèr-pèkkèran masalah rejhekkè. Hanya saja rejhekkè nèka bhuto èkonè'è. Paham? Bhuto èkonè'è dâ' remma èkonè'è? Iyâ bhuto ikhtiar, kana'. Bhuto ikhtiar. Napa ikhtiar nèka? Bhuto usaha untuk ngolè rejhekkè. Rejhekkèna bi' Pangèran la ètakar. Coma sampèyan endâ' napa enten untuk ngonè'è. Nah, ini permasalahan. Oke. Pas sè nomer ennem, orèng Islam nèka mulai dâri pagi sampè' petteng, sè nomer ennem èngghi ka'dinto al-qana'atu bi qismillahi ta'ala. Narèma dengan bâgiânna Ghustè Allah. Narèma kalabân bâgiânna Ghustè Allah. Sampèyan èberri' rejhekkè 20.000 saarè, èngghi tarèma pon. Jhâ' alèrèk ka sè laèn. Aziz, 20.000 rejhekkèna mangkèn. Zakat nèka 15.000. Jhâ' alèrèk, karena memang pon rejhekkè. Rejhekkè. Nah, paham, ngghi? Dhâbuna Ghustè Allah dâ' remma, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Engko' ampon abâgi dâ' ka kaodi'ânna orèng nèka. Bi' engko' èpaodi', ajuwâ kèng la èberri' rejhekkè masing-masing, èberri' bâgiyân masing-masing. Contona, enga' sèra Selfie pasoghi, Aai èpalebbi sogiyân, Zaka èpalebbi sogiyân polè. Nèka padâ takerra masing-masing, maka jhâ' ri-iri. Jhâ' ri-iri, ya. Was-sabi'u at-tawakkal 'alallahi ta'ala, liqaulihi ta'ala, "Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut." Sè nomer pètto' harus pasra sepenuhnya napa-napa sè terjadi ka ghulâ bân sampèyan nèka dâri Ghustè Allah sadhâjâna. Paham? Paham, ngghi? Harus pasra dâ' ka Ghustè Allah, andi' kalakowan napa bhâi, sandherraghi dâ' ka Ghustè Allah. Andi' masalah napa bhâi, sandherraghi dâ' ka Ghustè Allah. Jhâ' nyandher ka manossa, karena nyandher ka manossa nèka itu hanya menyakitkan. Pahami? Teh, engko' ngènjhâma obâng ka kakè. Arep-ngarep sampèyan ajâwâb orèng rowa. "Iyâ, Cong, dhâggi', Cong." Ternyata, dhing la dâpa' dhâggi', orèng ghellâ' ngoca', "Dhu, Teh, saporana engko' yâ. Anu, Teh, sè èpènjhâma ka sampèyan rowa gagal, karena èkabhuto dhibi'." La kecewa sampèyan, sakè' atè. Èjhânjhi'i dhâggi', sampèyan cè' arep-ngarep, cè' pentingnga, ternyata dhing la dâpa' dhâggi', tadâ'. Menyesal napa enten sampèyan? Nyesel. Todus napa enten? Todus. Sakè' atè napa ta' sakè' atè? Sakè' atè karena èlalola. Mangkana jhâ' nyandher ka manossa. Mon andi' masalah sampèyan harus nyandher ka Ghustè Allah. Mon andi' masalah, pabâli dâ' ka Ghustè Allah. Was-saminu, sè nomer bâllu', as-sabru 'ala amrillahi ta'ala wa qada'ihi. Sè nomer bâllu', kodhu sampèyan kodhu sabbhâr dengan apa-apa yang telah ditetapkan oleh Ghustè Allah. Dhâbuna Ghustè Allah, "Fasbir li hukmi rabbik." Sampèyan harus sabbhâr dâ' ka hokom-hokomma Ghustè Allah. Paham, ngghi? Wat-tasi'u asy-syukru 'ala ni'matillah, 'ala ni'matillahi ta'ala. Sè nomer sanga' harus asokkor dâ' ka nè'mat-nè'mat sè ampon èparèngaghi sareng Ghustè Allah. Ghustè Allah. Karena Allah Ta'ala ampon adhâbu, "Wasyukuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun." Ghustè Allah adhâbu, "Mon kakè nyembhâ dâ' ka Sèngko', maka sampèyan harus asokkor. Wasyukuru 'ala, wasyukuru ni'matallahi." Sebbhut nè'matta Sèngko' jiyâ. Kakè enga' ka Engko'. Mon sampèyan, mon kakè nyembhâ ka Sèngko', maka nè'mat-nè'matta Sèngko' jiyâ harus nikmati, harus enga' ka Sèngko'. Wal asyiru al-aklu minal halal. Sè nomer 10, èngghi ka'dinto al-aklu minal halal. Sampèyan harus adhâ'âr parkara halal. Paham, ghi? Sampè' adhâ'âr parkara syubhat, lebbi parkara haram. Was-sabru 'alal bala'i, was-sabru bân sabbhâr 'alal bala'i, attas bala'. Termasuk to' adâ' atè èngghi ka'dinto. As-sabru 'alal bala'. Sabbhâr mon èberri' cobâ'ân sareng Ghustè Allah. Sabbhâr mon èberri' ujiyân sareng Ghustè Allah. Apa sè èkoca' sabbhâr 'alal bala'? Èngghi ka'dinto habsun nafsi 'anil jaza'i. Sè èkoca' sabbhâr attas bala' nèka, ketika èberri' ujiyân sareng Ghustè Allah, maka sampèyan harus sabbhâr, jhâ' tako', jhâ' sampè' mengeluh. Karena wa fil hadisi, "Inna 'azmal jaza'i ma'a 'azmil bala'." Mon èberri' ujiyân sareng Ghustè Allah, contona sampèyan èpasakè', maka ghânjhârânna sanget rajâ. Lha, sakè'na sampèyan rowa bi' Ghustè Allah èghânjhâr. Mangkana mon sakè', jhâ' sampè' mengeluh. Paham, ghi? Oh, sakè' napa bhâi? Berarti mon sampèyan sakè' dalam masa saminggu, nèka ghânjhârân. Tanpa alako sampèyan pon ghânjhârân kabbhi. Paham, ghi? Oh, pas sakè' sabulân, maka ghânjhârân sabulân. Nèka hadis, "Inna 'azmal jaza'i ma'a 'azmil bala'." Rajâna bâlessan, rajâna ghânjhârân, èngghi ka'dinto sesuatu sè abhârengan kalabân bâlâ'. Artèna, mon sampèyan èberri' sakè', umpama èberri' bâlâ' bi' Ghustè Allah, èberri' sakè', sakè' napa, sakè' mata selama sabulân. Lha sabulân jiyâ sampèyan ghânjhârân malolo, kenapa? Rajâ ghânjhârân. Paham, ghi? Maka sokkorè ketika sampèyan sakè', alhamdulillah, berarti Allah Ta'ala aberri' ghânjhârân cuma-cuma. Jhâ' karo tèdung. Ghi' èlayana bi' tarètanna, bi' èbu'un, lagi susu, lagi napa. Nyaman kabbhi, kan. Cuma rassana abâ' tanya, tanya. Ngghi. "Wa innallaha idza ahabba qauman ibtalahum, faman radiya falahu ar-ridha, wa man sakhita falahu as-sukhtu." Allah Ta'ala nèka mon cinta dâ' ka sèttong orèng, mon cinta dâ' ka bulâna, maka ka bulâna èberri' ujian. "Faman radiya falahu ar-ridha." Mon orèng jiyâ ridho kalabân ujian jiyâ, maka bi' Ghustè Allah èkaridho, èkaridhoè. "Faman sakhita, faman sakhita falahu as-sukhtu." Tapè mon orèng jiyâ cermet, umpama èberri' ujian bi' Ghustè Allah, pas bâji' ka ujian jiyâ, maka Allah Ta'ala bâji' ka orèng jiyâ. Paham, ghi? Orèng nèka mon èangka' dârâjhâddhâ, maka bi' Ghustè Allah bhâkal èberri' ujian-ujian sè berrâ'. Mon orèng jiyâ ridho, maka dârâjhâddhâ bhâkal èangka'. Mon ta' ridho, bhâkal bhâghâghâr bi' Pangèran. Paham, ghi? Contona akadhi sampèyan sepedana bhice'ek. Ternyata bi' bapa'an, bânnè bi' bapa'an, èsambi bi' bapa'an, èsambi ka ajhâlân umpama. Pas tatabrak, ancor sepedana, tapi bapa'an res-bârâs. Nèka ujian, kan? Umpama bhice'ek 20 juta. Itu kan matadâ' dhunnya 20 juta. Itu adalah ujian. Mon sampèyan sabbhâr, maka bhâkal ollè. Mon sampèyan ridho, maka bhâkal ollè ridhona Ghustè Allah. Mon sampèyan bâji', ta' narèma, ta' ridho, maka bhâkal ollè bhândhuna Ghustè Allah. Èkacermet bi' Ghustè Allah. Kènga'è, "Innallaha idza ahabba qauman ibtalahum, faman radiya falahu ar-ridha, wa man sakhita falahu as-sukhtu." Allah Ta'ala mon cinta dâ' ka bulâna, maka ka bulâna nèka bhâkal èberri' Ujian. Mon ujian jiyâ lolos, maka bhâkal naè' kellas. Mon orèng jiyâ ridho, maka Allah Ta'ala bhâkal ridho. Mon orèng jiyâ bâji' kalabân ujian jiyâ, maka ta' ollè ridhona Ghustè. Bâli ollè ridhona Ghustè. Upama ghulâ melaksanakan ujian samangkèn, lagghu' ujian, maso' kabbhi. Zaka maso' bân Aziz. Ujian marè, karena ghulâ cinta, senneng ka Zaka bân Aziz. Lolos ujian, èpanaè' kellas. Sè parah, dulu la toro' rom, ghulâ ta' uji, ghulâ ta' kèrè, anu. Ta' maso' Farhan. Karena ta' maso', ta' ollè nilai. Ghulâ ta' ollè nilai, ta'. Berarti Farhan ta' lulus uji. Ujian. Enga' nèka kana. Bâdâ kellas masing-masing, ghi. Dhâddhi, mon Allah Ta'ala nèka senneng ka kabulâ, maka bhâkal èberri' ujian. Mon lolos, bhâkal èpanaè' kellas, bhâkal èpatèngghi dârâjhât. Mon ta' lolos, èpatettep atau bahkan èpatoron kellas. Paham, ghi? والصبر على البلاء، والصبر على البلاء مثل الأمراض, kalabân sapadâna sakè', والمحن bân ujian. مثل الأمراض, kalabân sapadâna sakè', والمحن bân ujian. وموت الأحبة bân matèna orèng sè èkasennengngè. وموت الأحبة bân matèna orèng sè èkacintaè. Lakèna sampèyan upama pas matè, maka sampèyan harus sabar. Berarti sampèyan cinta, berarti sampèyan èkasennengngè sareng Ghustè Allah. Sareng Ghustè Allah. Kalabân cara èpamatè lakèna, èghântè sè lebbi ghântheng, lebbi ghântheng. Nèka cintana Ghustè Allah Ta'ala. Cintana Ghustè Allah nèka kena kadhâng bisa meneteskan air mata kita. Karena arapa? Ujina Ghustè Allah nèka kadhâng sesuatu sè berrâ', sè seakan-akan kita ta' mampu. Jhâ' la lakè dhibi' matè rè kena. Nangès napa ta' nangès, nè, binè'? Nangès. Nangès. Lakè dhibi'. Tapè bi' Ghustè Allah, Ghustè Allah nèka andi' rencana laèn. Lakèna matè, èpaollè dâpa' ka ènter rè kena. Sataonan rè kena. Èpadâteng rèng lakè', mènta ka sampèyan sè lebbi ghântengan, sè lebbi soghiyan, sè lebbi ghâghâ'ân. Kabin sampèyan bhunga, lebbi bhunga tèmbhâng sè lakè'. Nèka rencana Ghustè Allah sè lebbi indah, sè ètangèsè bi' sampèyan kadhâng. Mangkana sampèyan ketika ollè ujian-ujian rajâ, rèng seppona sèdhâ, atau alè'na sèdhâ, atau tarètanna sèdhâ, atau kekasihna sampèyan sèdhâ, atau apapun yang dicintai sampèyan pas rosak, maka sampèyan jhâ' sampè' sedih karena ada rencana indah di balik itu sè dipersiapkan oleh Ghustè Allah. Allah. Ghustè Allah. Paham, Zaka? Upama Zaka ngetarè binè, pas ta' ètarèma, maka sampèyan jhâ' sedih. Karena di balik itu, sampèyan disiapkan oleh Ghustè Allah orèng binè sè lebbi bhâghus katèmbhâng sè laèn. Sè bhâkal masenneng ka sampèyan, sè bhâkal mabhunga ka sampèyan, sè bhâkal matentrem ka kaodi'na sampèyan. Paham, ghi? Jangan sesali takdir Pangèran nèka. Di balik sesuatu sè terjadi ka kaulâ bân sampèyan, pastè bâdâ hikmah, pastè bâdâ bhâghus. Jhâ' jhâlèng jhubâ'ân. Poko'en ko' entang anu matè ko'. La ta' nu-anu kèya. Osa kojjhâ'. Jhâ' sanèka, kaulâ nèka bân sampèyan ngajhi kètab, otomatis mon ngajhi kètab, keimananna harus bertambah. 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 Mangkana kaulâ pessen nèka. Orèng mon nyarè èlmo nèka, biyasana, nèka sè fakta terjadi, biyasana bâdâ sè sajân ta'dhim, bâdâ sè sajân sombong. Pertanyaanna, arapa mè' sajân andi' èlmo, mè' sajân sombong, sajân ta' andi' akhlak? Napa nèka masalahna? Masalahna, dalam masa pencarian ilmu, atèna ta' èberessè. Dalam masa pencarian ilmu, atèna ta' èjâgâ. Dâri napa? Dâri parkara-parkara sè ngotorè atè. Saèngghâ atè nèka ta' èsentuh bi' keimanan, coma otak nèka èsentuh bi' èlmo. La èlmo nèka panas. Paham? Jhâ' nyandhâ. Paham, ghi? Mangkana, sebelum nyarè èlmo, sampèyan adu'a. Adu'a sè bhâghus. "Ya Allah, mon ghulâ lambâ' èajhâri bi' tang ghuru, nawaitu ta'alluma li i'la'i kalimatillahi ta'ala." Jhâ' nèka kanto kalè-pèlè ajhulun bhâno arè nèka kèna. Bi' ustad èajhâri, "Nawaitu ta'alluma li i'la'i kalimatillahi ta'ala." Niat kaulâ nyarè èlmo karna ngagungngaghi aghâmana Ghustè Allah. Ngangka' aghâmana Ghustè Allah. Ditanamkan niat seperti itu. Akhirnya makè nas-panas arè, makè ta' asapèdaan, ta' rongo-rongo ajhâlân ka tèmor kèna bhâno arè. Sampè' celleng, ta' nemmo konè. Sampè' mangkèn leng-nyelleng pokon jhughâ. Ta' lem neng konè. Èpèrè arè sè lako ajhâlân tanpa taon, mulai dari 2004 sampè' 2014. 4, 6, bâdâ 4, 10 taon. Ya, kok ghi' asakola, guys? Dibayangkan mon pas kasampèyan mangkèn. Adâ' burung sè tu-foto narap, potton, ta' glowing. Paham, ghi? Mangkana ghulâ pessen, sebelum nyarè èlmo, bersè atèna. Jauhi sifat ghibah, hasud, buwâng kabbhi, ghi. Bersè, "Ya Allah, dân kaulâ nyarè èlmo karna ridhâna ajunan." Bânnè nyarè èlmo karna riya. Riya ta' ollè, riya haram. Niyaddhi nyarè èlmo karna Ghustè. Malè tersentuh keimanan. Mon keimanan maso', maka èlmona bhâkal bermanfaat. Tapè mon keimanan ta' maso' ka dâlem atè, èlmona maso' ka dâlem otak, dhâddhina orèng nèka anges, jahat, sombong. Bânnya' orèng pènter sombong, kan? Bânnya', kan? Bânnya'. Bânnya' orèng pènter nèka ghâ'-mangghâ'. Bânnya'. Bânnya' orèng pènter nèka ala-lola ka sè laèn. Bânnya'. Ya, jadi, ya. Paham, ghi? Mangkana, sènga' tè-ngatè, mon nyarè èlmo, tè-ngatè. Sè dhâ'âr harus parkara halal, enga' sè bâri'. Jhâ' sampè' adhâ'âr parkara-parkara sè ta' halal, syubhat, napa polè parkara haram. Adhâ'âr ghulâ èsalamettaghi bân sampèyan, èjhâuwaghi dâri parkara-parkara syubhat bân haram. Paham, ghi? Wa faqdil mali, bân rosaghâ arta. Ya, ghi buru, sepèda becek èko ketabrak. Adâ'. Nèka sampèyan mon sabbhâr, maka sabbhâr sampèyan nèka èbitong termasuk dâri to'adhâ atè. Wasabru ala ta'ati, wasabru bân sabbhâr ala ta'ati, atas ketaatan. Wasabru bân sabbhâr ala ta'ati, atas ketaatan. Sabbhâr atas ketaatan. Sabbhâr nèka, qala ba'dul arifin, "As-sabru ala salasati maqamatin." Apa? Sabbhâr nèka bâdâ tello' tingkatan. Bâdâ tello' tingkatan. Sè partama, al-ula tarku syakwa. Adhingghâl marèntè. Èberri' ojhân bi' Ghustè Allah, ta' salalu nyè' mangarè. Nyè'. Nyè'. Upamana binè'en andi' lakè, lakè ta' abârâjâi, ya sabbhâr. Ta' nyè' mangarè nyè'. Maksudda ta' èkacarèta ka tatangghâ. Jhâ' mon tang lakè rowa, ya, jhâ' rèng. Pakoro tèdung è roma, pakoro tèdung. Mon maghrib bi' kopiyan, ko' roko'an, sèngko' ta' èbâlânjhâ. Ta' nyè' mangarè nyè' nga' nèka. Paham? Nèka maqamatul ula, tingkatan sè partama nèka èkoca' as-sabrul jamil. As-sabrul jamil wa huwa darajatut taibin. Lè sabbhâr sè enga' nèka merupakan sabbhâr sè cè' bhâghus. Lè nèka maqamah orèng sè atobhât. Maqamatut taibin. Orèng-orèng sè atobhât. Ats-tsaniyatu ar-ridha bil maqdur. وهي درجة الزاهدين. Sè nomer dua, darajana orèng zuhud. Orèng zuhud nèka selalu menghindar dari perkara haram, perkara syubhat, perkara ta' halal. Napa? الرضا بالمقدور. Ridho kalabân katettepna Ghustè Allah. Upama zakaè kajhubâ', ya harus terima. Harus sabar. Upama ghulâ paghântheng, upama, ya harus terima. Nah, nèka. Upama ipaè pajhubâ', ya harus nerima dâri Pangèran kabbhi. Nèka èkoca' maqamatus tsani. Darajat orèng-orèng sè zuhud. Samangkèn kaulâ bân sampèyan upama èpamèskèn, ya terima, èpamèskèn. Èpasoghi, ya terima, karena nèka pon katettapan dâri Ghustè Allah. Sè nomer tello', الثالثة المحبة بما يصنع به المولى، وهي درجة الصادق، وهي درجة الصديقين. Sè nomer tello', derajat orèng-orèng sè siddiq, sè abhendherraghi dâ' Ghustè Allah, èngghi ka'dinto المحبة بما يصنع به المولى. Senang dengan apa-apa yang telah menjadi ketetapan Ghustè Allah. Senang dengan apa-apa sè èkalako Ghustè Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ini pemilik dunia. Maka Allah Ta'ala nèka berhak untuk ngamain dâ' ka essèna dunia. Enga' catur ka'dissa', kan. Kita pemegang utamanya. Sakanèka èpadâ amun kodhâ, mon pasukan èpadâ rema. Kita yang bermain. Maka sè berhak bermain mon neng dhunnya nèka coma Ghustè Allah. Kaulâ bân sampèyan hanya berperan untuk en-maenan. Mangkana إن الدنيا لعب. Dhunnya nèka en-maenan. Maka karena en-maenan, maka dâ' remma carana kaulâ bân sampèyan bisa menang è dâlem ngadhebbhi kaodi'ân dhunnya nèka. Maksudnya bisa menang, bisa napaten untuk ngajhâlânè aghâma kalabân bhâghus neng dhunnya nèka. Karena bâdâ orèng nèka Islam, coma Islamma ta' bhâghus. Contona, bâdâ rèng binè' ta' akodhungan, orèng binè' nèka mokka' aurat. Sedangkan di dalam agama Islam, mokka' aurat nèka ta' ollè. Berarti orèng binè' nèka ampon ngarosak Islam dâri abâ' dhibi'. Paham? Maka ketika rèng Islamma, muslimana ta' adhung-kodhung kalowar, èjhelling bi' orèng kafir, ètengalè bi' orèng kafir. Orèng kafir berkomentar, "Oh, jhân rèng Islam ato'at, ghus-bhâghus, tapè wa' melanggar ka aghâma dhibi'." Berarti aghâma Islam nèka ta' konsisten. Aghâma Islam direndahkan asabâb ta' akodhungan. Paham? Makanya, selama odi' kaulâ bân sampèyan nèka berusaha untuk ngelakonè, melaksanakan agama Islam kalabân sebaik-baiknya pelaksanaan agama Islam. Soro abhâjâng, ya abhâjâng, soro azakat, azakat, soro ajhâuwi zina, soro zina, soro ajhâuwi zina, ya ngajhâuwi, soro nutup aurat, ya nutup aurat. Maka dengan seperti itu, kita sudah menjalankan hakikat Islam dâri abâ' dhibi'. Paham? Paham? Jhâ' sampè' rosak bi' sampèyan. Bânnya' orèng ngako aghâma Islam, tapè ta' ajâgâ ka kaislaman. Maksudnya ajâgâ ka kaislaman napa? Menjalankan syariat Islam dâri abâ' dhibi' dengan sebaik-baiknya. Berusaha untuk memperbaiki apa-apa sè menjadi syariat Ghustè Allah, sè èwâjibhâghi dâ' kaulâ bân sampèyan. Paham, ghi? Syariat Allah èsoro sholat. Ternyata ta' sholat berarti ngarosak Islam dâri abâ' dhibi'. Sehingga imbasnya kan semua orang Islam. Orang Islam ini kan tercemar sebab lakona sampèyan. Supaya ingat nèka sampèyan. والصبر bân sabbhâr على المعصية atas maksiat. Samangkèn sabbhâr على المعصية. Ghi' bhuru sabbhâr على الطاعة. Apa sè èkoca' sabbhâr على الطاعة? حبس النفس على مشقة أدائها، على مشقة أدائها، على مشقة أدائها. Sabbhâr atas ketaatan èngghi ka'dinto nahan atas melaksanakan perintah-perintahna Ghustè Allah. Sholat nèka wajib napa enten? Wajib. Wajib. Mon Isya bân Sobbhu, sengka napa bhunten? Sengka. Cè' sengkana. Cè' sengka. Mangkana harus sabbhâr atas ketaatan. Nahan masakkat, nahan berrâ'ân abâ' untuk ngalakonè kawajib-kawajibna Ghustè Allah. Ghustè Allah. Ghi' pasabbhâr, makè la cellep, ghi' pa' wudu, kena langsung pas sholat. Ghi'. Nga' nèka. Sabhâligghâ, was-sabru 'alal ma'asi. Apa sè èkoca' sabru 'alal ma'asi? Habsun nafsi 'ala masyaqqati ijtinabiha. Nahan abâ' atas berrâ'ân ngajhâuwi laranganna Ghustè Allah. Paham? Samangkèn ghulâ ngala' conto sè palèng berrâ'. Nèngalè ajnabi, nèngalè nè-binè, nèngalè rèng lakè' sè bânnè mahramma sampèyan, nèka haram napa bhunten? Haram. Hah? Haram kecuali dalam beberapa perkara. Contohnya, enga' èkabinna, maka ollè nèngalè dhâggi' dengan izin sè wali. Berrâ' napa bhunten? Berrâ', ghi. Tapè, mata nèka, mon ngatèla' ajnabi, mon ngatèla' orèng ghântheng nè-binè'en, alèrèk napa bhunten? Alèrèk. Alèrèk. Berrâ' napa bhunten sè nondhu'â? Berrâ'. Berrâ'. Maka, tapè nèka harus paksa bi' sampèyan. Paksa nondhu'. Bagaimanapun ghulâ bân sampèyan sudah mengaji. Dâ' remma ketika kita mengaji, sekiranya bisa ngamala ka èlmo. Mangkana, ghulâ bân sampèyan sebelum mengaji harus adu'a, "Ya Allah, dân ghulâ niat madâlemma ajunan, niat madâlemma èlmona ajunan, niat ngamalaghi aghâmana ajunan." Mon ta' niat bhâghus, maka ghun ollè èlmo, dhâddhi la dhâddhi orèng sombong, dhâddhi orèng anas, ta' amal. Onèng jhâ' alèrèk ajnabi nèka haram, tapè tettep ngalakonè. Karena niatta ta' teppa'. Mon la ollè èlmo, berusaha ngamalaghi. Dengan cara pertama, sebelumna ngala' èlmo, aniat sè teppa'. Ya Allah, ghulâ ajhârâ bab sholat. Madhâr-madhâr dân ghulâ sholat dâ' sala sarèna ajhâr pas dhâddhi bhâghus. Harus adu'a. Ya Allah, ghulâ ajhârâ bab sè haram bâgi rèng binè'. Ketika ollè èlmona, madhâr-madhâr èlmo ghellâ' manfaat dân ghulâ. Paham, ghi? Berrâ' kana' ngatèla parkara haram nèka. Paham, ghi? Berrâ'. Ta' bisa. Mata nèka mon ngatèla' orèng ghântheng atau orèng binè' raddhin, pagghun jhâlâlâdhân. Itu berrâ', tapi harus dipaksa untuk selalu tunduk kepada apa-apa yang telah diperintahkan oleh Ghustè Allah, bân harus tunduk ngajhâuwi napa-napa sè èlarang sareng Ghustè Allah. As-sabru 'ala ta'at, was-sabru 'ala tarkil ma'asi. Sabru 'ala tarkil ma'asi. Paham, ya, kan? Arasanan nèka ghâmpang napa enten? Ghâmpang. Arasanan nèka ghâmpang. Arasanan nèka ghâmpang. Tapè untuk adhingghâl berrâ'. Iyâ, dâremma sè karo, ghân apolong bhâi, la cè' nyamanna pas apa. La pas dhâddhi sè tatangghâ sè rajâ. Nah, ka enga' nèka malarat untuk adhingghâl kana'. Bilâ long-polong pastè arasana. Maka untuk ngajhâuwi, maka harus ngajhâuwi napa-napa sè menyebabkan ghulâ bân sampèyan arasana. Paham, ghi? Terus, wasiqatu birrizqi. Wasiqatu bân parcajâ. Parcajâ birrizqi kalabân rejhekkè minallahi panèka dâri Ghustè Allah. Sebagian daripada ta'at atè èngghi ka'dinto yakin bân parcajâ bahwasanya rejhekkè nèka dâtengnga dâri Ghustè Allah. Ghustè Allah. Wa bughdu dunya bân bâji' dhunnya. Wa bughdu dunya bân bâji' dhunnya. Bâji' dhunnya kowa napa kana'? Bughdu dunya nèka bâji' dhunnya. Artèna, Sampèyan ngompollaghi dhunnya, coma èsabâ' ghân tanangnga. Aè paham? Ngompollaghi dhunnya, coma èsabâ' ka tanangnga. Ta' maso' ka dâlem tabu'. Atè. Cè' nyarèngnga sala kabbhi. Cè' rèng nyarèng. Dhunnya nèka coma èsabâ' è attas tana, ta' maso' ka dâlem atè. Maka dâri ka'dinto, kita nèka tapè sè lebbi bhâghus, ta' po-nompo dhunnya. Tapè mon dhunnya nèka menjadi sebab Islam nèka jaya, maka wajib ngompollaghi dhunnya. Pokoknya, mon Islam nèka bisa ta' èreddhâ'aghi sebab dhunnya, maka wajib hukumma untuk ngompollaghi dhunnya. Paham, ya, kan? Dhâddhi pas soghi sampèyan. Ada sèttong maqalan ulama, "Yajibu 'alal 'alim an yakuna ghaniyan li alla yadhilla." Wajib bagi orèng sè andi' èlmo nèka soghi. Wajib soghi. Sopajâ apa? Li alla yadhilla, sopajâ tidak direndahkan. Sopajâ èlmo nèka èkaonèngè bahwasanya èlmo nèka molja. Dhâddhi santrè, ustad, kiyaè harus soghi, dhâbuna sebagian ulama. Malè arapa? Malè ta' èrendhâ'aghi. Malè tidak direndahkan. Yajibu 'alal 'alim an yakuna ghaniyan li alla yadhilla. Maka karena samangkèn nèka pandangan orèng-orèng, mon santrè ta' ollè soghi, mon kiyaè ta' ollè soghi, mon soghi èrasanè ta' ollè. Dhâddhi, bughdu dunya, sè koca' bâji' dhunnya nèka, ngompollaghi dhunnya, tapè sampèyan ta' cinta. Dhunnya nèka padâna bân WC. Kita parlo ka dhunnya, tapè patot napa enten nyambi WC kaman-kaman? Jâgâ paham? Kita nèka rè-bân arè parlo napa enten ka WC? Parlo. Tapè patot napa enten mon WC nèka èghâbây attas, ka bârâ' ka tèmor sampè napa enten? Patot napa enten? Ta' patot. Nah, seperti itu dunia itu kita butuhkan, tapè ta' ollè kita nèka sampè' cinta. Cinta. Innallaha azza wa jalla ja'ala dunya salasata ajza'in. Allah Ta'ala nèka adhâddhiyâghi dhunnya tello' bâgiyân. Sè pertama, ma zada. Sè pertama, juz'an minha lil mu'minin. Pertama, dhunnya nèka èbâghi orèng-orèng mukmin. Wa juz'an lil munafik, sè nomer duwâ', dhunnya nèka èbâghi dâ' ka orèng munafik. Pertama èbâghi ka orèng mukmin. Sè nomer duwâ' èbâghi ka orèng munafik. Sè nomer tello', wa juz'an lil kafir, èbâghi ka orèng kafir. Dhâddhi, orèng mukmin, orèng kafir, orèng munafik, tello' nèka padâ ollè dhunnya kabbhi. Èbèrri' rejhekkè bi' Ghustè Allah kabbhi. Tapè bâdâ perbedaan. Napa perbedaanna? Fal mu'minu yatazawwadu. Orèng mukmin nèka èbèrri' dhunnya bi' Ghustè Allah, èbèrri' kalebbiyan bi' Ghustè Allah untuk sango menuju akhirat. Sampèyan asakola'a, ka sakola'an, ta' andi' sango, samangkèn biyasana harus noro' bensin, harus noro' motor. Motor nèka bhuto dâ' ka bensin. Mon ta' andi' obâng, ta' kèra bisa mellè bensin. Dâpa' napa enten? Ta' dâpa'. Ta' dâpa' ka sakola'an. Maka itu ibaratnya Allah Ta'ala nèka aberri' dhunnya dâ' ka orèng mukmin, sopajâ dhunnya jiyâ èghâbây sango menuju akhirat. Enga' nèka. Dhâddhi dhunnya sè sannya'-bânnya'an, harta-harta sè bergelimangan, mon bagi orèng mukmin, semuanya itu hanya sango. Maka mon hanya sango, dhunnya sè bânnya' ditasarrufkan, èghuna'aghi untuk kabhâghusân-kabhâghusân agama Islam. Islam. Èbâghi fakir miskin, èbâghi santrè, èsangowaghi kana'-kana' pondhuk, èbângon masjid, èbângon pondhuk-pondhuk. Èbângon jhâlân. Untuk kebaikan semua. Nèka orèng mukmin. Dhâddhi orèng mukmin nèka èberri' dhunnya untuk èghâbây sango menuju akhirat. Wal munafiqu yatazayyanu. Bâdâ dhunnya rèya èbâghi orèng munafik. Èbâghi orèng munafik untuk ma'lè aghâbây perhiasan. Orèng munafik nèka èberri' dhunnya kèng ollè berpamer-pameran harta. Mellè mobil Mercy, è garasina bâdâ mobil Lexus, bâdâ mobil la, bâdâ mobil la, bâdâ mobil la. Romana marmer kabbhi, ècorna bârâmpa meter. Pas è dâlem garasina èssè bânnya' motor. Nèka dalam rangka nang apa? Dalam rangka berhias, pamer malè èkoca' soghi, malè èkoca' tajir, malè èkoca' palèng ghâghâ. Tètènè bi' sampèyan. Orèng munafik biyasana ibâdâna hin-mahinan, tapè èpasoghi bi' Ghustè Allah. Maka jhâ' kasambu' sampèyan, sakèng la bâgiyân dâri Ghustè Allah. Paham? Dhâddhi rèng munafik rèya èberri' dhunnya, kèng malè tazayyun, malè berhias, malè pamer. Paham? Tapè mon orèng Islam soghi dâ' remma bhâi, orèng Islam sè mukmin soghi dâ' remma bhâi, hanya sebagai perantara sango menuju akhirat. La orèng munafik ta' mèkkèr ka akhirat. Pokok abâ' soghi, è dhunnya èkatella' ghâghâ, èkatella' necis, èkatella' glowing, seperti itu. Sè nomer tello', dhunnya nèka èbâghi ka orèng kafir. Apa fungsina? Wal kafiru yatamatta'u, ngala' neng-sennengngan. Èberri' dhunnya, iyâ, èpaneng-sennengngan bi' Pangèran coma, è dhunnya malolo. Coba, tèngalè Cristiano Ronaldo. Aghâmana napa? Kafir. Mobilla napa? Sedan, mobil Lamborghini. Wah, ada sampè' sapolowan nèka mobil. Èman kabhi nèka. Paham? Kafir, bergelimangan harta. Setiap langkahannya Cristiano Ronaldo nèka bisa èarghâi 20 juta. Bayangkan mon sajhâm, berapa triliun? Bayangkan mon sataon, langkana nèka èarghâi mon Cristiano Ronaldo. Ketika è lapangan nèka èarghâi. Paham? Nèka solaghân dâri Pangèran. Karena orèng kafir nèka èberri' dhunnya, kèng malè neng-sennengngan neng dhunnya. Tapè neng akhèrat ta' kèra ollè. Paham, ghi? Mangkana ghulâ bân sampèyan jhâ' sossa makè dhâddhi rèng ta' andi'. Kalakowan la èennas bi' Ghustè Allah. Paham? Dhâddhi, abâli polè, dhunnya nèka bâdâ tello' bâgiyân. Bâgiyân pertama bâgi orèng mukmin untuk èghâbây sè nomer dua èbâgi orèng munafik, malè pamer. Sè nomer tello' èbâgi orèng kafir, malè neng-senneng. Cristiano Ronaldo aghâtè rèng binè' malolo, kan tè-ghântèyan, sampè' andi' ana' ghellâ', andi' ana' rajâ. Tè-ghântèyan, kan neng-sennengngan kabbhi. Oh, è dhunnya nèka, mon rèng kafir hanya untuk kesenangan. Paham? Coba tèngalè orèng-orèng kafir, kan lebur traveling. Keliling dunia. Nah, nèka. Èngghi, nèka dhunnya. Sènga' ghulâ bân sampèyan nèka orèng mukmin, la orèng mukmin nèka harus aghâbây dhunnya nèka sebagai sango. Mon sampèyan andi' sepeda PCX, ghâbây untuk asakola. Mon sampèyan andi' mobil Mercy, jhâ' budiyân jâgâ wong pas soghi, mon bâdâ na'-kana' kènè' asakola sambi. Jhâ' karo titit, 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 nyè'-ngènyè', tit, titit, titit, tit. Anyè'-ngènyè'. Sènga' nèka ghi. Tinggal pèlè bi' sampèyan. Mon sampèyan pamer, sampèyan maso' orèng munafik. Mon sampèyan ngala' neng-sennengngan, bong-sombongan, sampèyan maso' sèpat sè bâdâ orèng kafir. Mon orèng mukmin soghi dâ' remma bhâi, kasoghina èangghuy untuk èangghuy untuk jalan-jalanna Ghustè Allah. Pertanyaan, Ustaz. Orèng kafir bânnya' sè lebbi bhâghusân bân orèng mukmin, Ustaz. Orèng kafir, ya, kadhâng abhânto masjid, kadhâng abhânto jhâlân. Bâ' masa' sowarghâ. Sapanèka pangghâmparra, Cristiano Ronaldo nèka soghi napa bhunten? Soghi, kan? Lako abhânto orèng Muslim napa bhunten? Palestina, kan? Lako abhânto, kan? Bu maso' sowarghâ. Urusan sowarghâ bân naraka nèka hak Pangèran. Hak mutlak dâri Ghustè Allah. Maso'a naraka enten ta' onèng ghulâ, maso' sowarghâ èngghi ta' onèng kèya. Tapè Allah Ta'ala akabhâr bahwasanya kennengnganna orèng kafir nèka neng naraka. Masalah Allah kasokan mamaso'a dâ' ka sowarghâ, kasokan Ghustè Allah. Masalah Allah mamaso'a ka naraka, kasokan Ghustè Allah. Tapè Allah aberri' kabhâr jhâ' orèng kafir nèka kennengnganna è dâlem naraka. Enga' nèka. Ghulâ andi' toko sembako, Aai ghâllu, Aai. Aai andi' toko sembako rajâ. Pas zaka entar, entar bân ghu-lagghu asapowan, bân ghu-lagghu abersèyan. La karo èlèk bi' Aai, pokokna ponakan. Ternyata, kèng dâpa' akhèr bulân, akhèr bulân, pas mènta ghâjiyân. Zaka mènta ghâjiyân, "Bâ' Aai, kemma tang ghâji?" Iyâ, apa bi' Aai? Apa kan lako kakè cong mènta ghâji? Iyâ, ko' asapowan. Kakè adaftar apa iyâ, Bang? Iyâ, iyâ. Iyâ, mon ta' adaftar, iyâ ta' ollè ghâji. Nga' nèka penggambaranna. Orèng kafir ta' maso' sowarghâ. Karena tidak ada kontrak kalabân Ghustè Allah. Paham? Tadâ' kontrakan bân Pangèran. Mangkèn la bhâghus dâ' remma. Ta' nanda tangan. Tanda tangan orèng kafir nèka harus lèbât syahadat. Syahadat dua. Mon ta' maca syahadat, bhâghus dâ' remma bhâi. Allah Ta'ala aberri' kabhâr, rèng kafir kennengnganna è dâlem naraka. Masalah Allah mamaso'a ka sowarghâ, Allahu a'lam. Nah, nèka, paham, ngghi? Wa adawatun nafsi, wa adawatun nafsi, bân ngamoso hawa nafsu. Wa syayatini, bân bânnya'-bânnya' sètan. Wa adawatun nafsi, sè koca' ngamoso hawa nafsu nèka ta' norodhi napa-napa parmènta'anna hawa nafsu. Nafsu nèka bâdâ duwâ', nafsu ammarah, bâdâ lawwamah. Ammarah nèka sè salalu ngajhâk dâ' ka kajhubâ'ân. Lè ajhâkna. Sakola, jhâ' sakola, jhâ' sakola, jhâ' sakola. Jhâ' sakola, è dissa' ta' nyaman, jhâ' sakola jâgâ. Nèka nafsu ammarah. Ètolak bisa. Nang kakè engko' mangkadhâ. Nah, nèka ajhâkna sètan, ajhâkna nafsu nèka ta' ètoro'. Nèka sè koca' ngamoso hawa nafsu. Paham, Selvi? Apa sè ta' maso', mungkin ko' ta' maso' amal. Kabâlâ bi' Selvi. Anu, sè ta' maso' aè. Jadi sè maso' marè. Enggak. Nèka nafsu ammarah. Maka itu harus diperangi dengan cara ta' noro'è hawa nafsu. Wasyayatin, bân ta' noro'è ajhâk-ajhâkna sètan. Ènga'aghi buru dâ' padâ. Terros, wa mahabbatullahi, bân cinta dâ' Ghustè Allah. Cinta dâ' ka Ghustè Allah. Wa rasulihi, bân utusanna Ghustè Allah. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha ikhtara li ashaban, faja'ala li minhum wuzara wa ashharan, faman sabbahum fa alaihi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in." Termasuk dâri ta'adda atè èngghi ka'dinto cinta dâ' ka Ghustè Allah bân utusanna Ghustè Allah. Mon lakar la cinta, Lè', jhâ' karo acarèta, pas pènta ka roma. Biyasa paraban kan ngajhi, ya. Mon cinta, Ka', jhâ' karo ghân bibir, Ka', pas pènta ka roma. Nah, nèka biyasa paraban. Padâ. Maksudnya rèng binè' mènta pembuktian, bânnè ghun caca. Padâ Ghustè Allah, dâ' ka kaulâ, dâ' kakabulâna nèka. Mènta pembuktian bânnè karo caca. Kakè sampèyan asyahadat. Jhâ' karo asyahadat, buktèyaghi jhâ' sampèyan ngalakonè syahadat. Dengan asyahadat, ca'èpon sè ghellâ', berarti sampèyan pon mengontrakkan diri dâ' ka Ghustè Allah untuk melaksanakan napa-napa sè èparènta Ghustè Allah, ngajhâuwi napa-napa sè èlarang Ghustè Allah. Ghustè Allah. Paham? Melakukan kontrak kalabân Ghustè Allah. Nèka sè èkoca' cinta. Allah Ta'ala nèka butuh pembuktian, ta' butuh caca. Caca. Wa rasulihi, bân cinta dâ' ka utusanna Ghustè Allah. Rasulullah nèka adhâbu, dâ' remma, "Innallaha ikhtara li ashaban." Allah Ta'ala nèka aberri' sahabat dâ' ka sèngko'. Ikhtara li ashaban. Faja'ala li minhum. Allah Ta'ala nèka mèlè dâ' ka sèngko' sebagai kanca. Mon sèngko' èkaghâbây kanca sareng Ghustè Allah, faja'ala li minhum wuzara'an wa azhar. Mon dâ' nèka, sèngko' èberri' kanca bi' Ghustè Allah. Èberri' sahabat bi' Ghustè Allah. Faja'ala li minhum wuzara. Maka ashab-ashab jâ bi' sèngko' èkaghâbây menteri-menteri, dhâbu Rasulullah. Bân sahabat-sahabat jiyâ èkaghâbây azharan, èkaghâbây mattowa. Contona akadhi Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar nèka sahabat plus mattowana Rasulullah. Sè aghâdhi pottrè Sayyidah Aisyah, rajina Rasulullah. Lah, Sayyidah Aisyah nèka pottrana Abu Bakar. Abu Bakar nèka mattowana Rasulullah sekaligus sahabat. Sayyidina Umar nèka mattowana Rasulullah, kana'. Pottrana Sayyidah Hafsah. Sayyidah Hafsah, ghi. Ta' sala Sayyidah Hafsah. Lah nèka rajina Rasulullah. Maka Sayyidina Umar nèka mattowa sekaligus sahabat. Sayyidina Ali bân Sayyidina Utsman nèka mantona Rasulullah. Sayyidina Ali ngabin Sayyidah Fatimah bintu Rasulillah. Pottrana Rasulullah. Sayyidina Ali manto, Sayyidina Utsman manto. Dhâddhi Abu Bakar bân Sayyidina Umar nèka mattowa, Sayyidina Ali sareng Sayyidina Utsman nèka manto. Mangkana dhâbuna Rasulullah, "Faja'ala li minhum wuzara wa azhara." Sè èkoca' wuzara nèka sebagai khalifah. Sebagai ghântèna Rasulullah ketika Rasulullah sobung. Akadhi Rasulullah mangkat aperrang, è budi Abu Bakar ngimami. Enga' nèka? Paham, ya? Sekaligus èghâbây mattowa bân manto. "Faman sabbahum fa alaihi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in." Sapa-sapa orèng sè ngalaknat dâ' ka para sahabat, maka fa alaihi la'natullah. Maka mon orèng mèsowè dâ' ka tang sahabat, maka laknaddhâ Ghustè Allah pastè mereka orèng jâ. Orèng jâ èlaknat bi' Ghustè Allah, èlaknat bi' malaèkat, èdu'aaghi jhubâ' bi' malaèkat, èdu'aaghi jhubâ' bi' manossa. Èkacaramèdhâ bi' manossa. Napa polè Ghustè Allah. Maka jhâ' sampè' ngalaknat para sahabat. Bahkan bisa kafir gitu. Nah, mangkèn sè cè' ghâtella ngalaknat mèsowè para sahabat èngghi ka'dinto Syiah. Syiah nèka betul untuk mèsowè sahabat. Karena fanatik kepada Sayyidina Ali. Wa mahabbatu ahli baitihi, bân cinta ahlu bait Rasulullah. Ahlu bait nèka keluargana Rasulullah. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Ayyuhan nas, alaikum bihubbi ahli baiti." Rasulullah nèka adhâbu, nga' napa dhâbuna? "Ayyuhan nas, alaikum bihubbi ahli baiti." He para manossa, wajib Sampèyan kabbhi cinta dâ' ka ahlu baiti, dâ' ka ahlu baiti Rasulullah, dâ' ka toronanna Rasulullah. Wa alaikum bi hubbi hamalatil Qur'an. Samangkèn kan cè' bânnya'an bâji' ka para habaib, bâji' ka sayyid. Jhâ' sampè', mon sampèyan ghulâ nèka ngajhi kètab, enga' samangkèn pon la onèng, jhâ' bahwasanya cinta para ahlu bait Rasulullah, cinta para habib, cinta para sayyid nèka wajib, jhâ' sampè' ghulâ bân sampèyan benci. Walaupun habib nèka mellèng, walaupun habib nèka budhu, umpama. Ta' ollè bâji'. Bagaimanapun ada darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, umpama bhidhâ bân sampèyan ta' ollè kabâji'. Dhâbuna Rasulullah, "Wajib alaikum bihubbi ahli baiti." Wajib bagi kalian semua mencintai ahlu baitku, mencintai keturunan saya, mencintai keluarga saya. Paham? "Wa alaikum bihubbi hamalatil Qur'an." Wajib senneng ka orèng ngapallaghi Qur'an. Paham? Sèra kan sè ngapallaghi? Rima. Wajib cinta, Rima. Paham, ghi? Siapa cinta? Cinta buta sèka. Maksudnya, ke siapa pun yang ada hafalan di dalam otaknya, orèng-orèng sè ngapallaghi Qur'an wajib èkacintai. Èkacintai wajib makè la alèmna sampèyan. Paham? Jadi ada sisi sè harus ècintai orèng apal Qur'an. Karena pon ènas Rasulullah. Jhâ' jhelling jasadda sampèyan, jhelling jasadda cermet sampèyan. Bu, maaf, jhelling. Jadi jhâ' jhelling nèka, jhelling apa sè bâdâ dâlem atè. Apa sè bâdâ dâlem otak? Apa? Èssè Al-Qur'an. Bi' Rasulullah adhâbu, "Alaikum bihubbi hamalatil Qur'an." Wajib kalian semua mencintai orang-orang yang di dalamnya ada Al-Qur'an. Paham? Tapè bânnya' orèng apal Qur'an nèka bobrok. Bânnya' apal Qur'an nèka ngebom. Karena napa? Al-Qur'an ta' maso' ka dâlem atè. So, ghânèka tenggorokan itu. Enga' sèra Wahabi-Wahabi sè ngeboman, Wahabi takfiri, ka'dissa kan. Nèka ngalalaghi dârâna sesama muslim. Dianggap kafir, mon bhidhâ, dianggap kafir. Èngghi, dhâbuna Rasulullah, "Alaikum bihubbi hamalatil Qur'an." Kabâlâ ka sè apal Qur'an nèka kan. Wajib mencintai. Paham, ghi? "Alaikum bihubbi ulamaikum." Wajib, dhâbuna Rasulullah, wajib bagi kalian mencintai ulama-ulama kalian semua. Wajib mencintai orèng-orèng andi' ilmu. Semakin sabâli ka orèng sè andi' ilmu, èkabâji'i. Siapa pun itu, mon èkatèla pènter, èkabâji'i. Mon èkatèla alèm, èkabâji'i. Itu sudah fitrah, karena èkabâji'i itu sudah fitrah. Tapè kewajibanna kita sebagai orèng sè andi' ilmu, wajib cinta dâ' ka para ulama. Terros, "Wala tabghadu fihim." Dhâbuna Rasulullah, "Wala tabghadu fihim." Jhâ' sampè' bâji' ka tang keturunan, jhâ' sampè' bâji' ka tang keluarga, jhâ' sampè' bâji' ka orèng apal Qur'an. Jhâ' sampè' bâji' ka ulama. "Wala tabghadu fihim, ala, enga'-enga', man ahabbahum faqad ahabbani." Kèngaè, iyâ, dhâbuna Rasulullah, mon cinta ka tang ahlu bait, ka tang keluarga, mon cinta ka orèng apal Qur'an, mon cinta dâ' ka ulama, maka orèng iyâ ampon cinta dâ' ka sèngko'. Dhâbuna Rasulullah, "Wa man ahabbani faqad ahabballahu." Mon orèng jâ cinta dâ' ka sèngko', dhâbuna Rasulullah, maka orèng nèka bhâkal èkacintana sareng Ghustè Allah. "Wa man ahabbani faqad ahabballahu." Mon orèng jâ cinta ka sèngko', maka Ghustè Allah cinta ka orèng sè cinta ka Nabi Muhammad. "Wa man abghadahum faqad abghadani." Mon bâji' ka tang keluarga, mon ngèna dâ' ka tang keluarga, mon bâji' ka tang keluarga, membenci dâ' ka para habaib, memenjarakan para habaib, bâji' ka orèng apal Qur'an, bâji' dâ' ka ulama, bâji' dâ' ka ustad, faqad abghadani, maka sèngko' bhâkal bâji' ka orèng. Engko' pegghel ka orèng. Faqad abghadani. Faman ghadabani, dhâbuna Rasulullah, "Wa man abghadani, faqad abghadallahu." Orèng jiyâ mon bâji' ka sèngko', maka Ghustè Allah bhâkal bâji'. Paham? Mon orèng jiyâ ngabâji'i ahlul bait, ngamoso ahlul bait, ngamoso ahlul Qur'an, ngamoso ulama, maka orèng jiyâ berhadapan dengan saya. Orèng jiyâ otomatis bâji' ka sèngko'. Mon orèng jiyâ bâji' ka sèngko', otomatis Allah bâji' ka orèng jiyâ. Jhâ' sampè' sampèyan bâji' ka ulama, jhâ' sampè' bâji' ka orèng apal Qur'an, jhâ' sampè' bâji' ka kalowargana Rasulullah. Karena langsung urusan bân Ghustè Allah. Arapa? Mè' mon bâji' ka ulama nèka èbhândhuni sareng Rasulullah. Karena ulama nèka sè èwarisi sareng Rasulullah. Èwarisi napa? Èwarisi èlmo, èwarisi perjuangan. Al ulama warasatul anbiya. Ta' bisa sampèyan ajhâr mon tadâ' ulama. Ta' bisa sampèyan bisa ngala' èlmo mon tadâ' sè ngajhâr. Mon èkabâji' sè ngajhâr, dâ' remma, aghâma ta' kèra ajhâlân. Maka ancamna Rasulullah, "Faman abghadahu faqad abghadani." Orèng jiyâ mon bâji' ka orèng apal Qur'an, ka ulama, bâji' ka para habaib, maka orèng jiyâ ampon bâji' ka sèngko', mon bâji' ka sèngko', bhâkal èkabâji'i bi' Ghustè Allah. Paham, ghi? Nèka, neng kitab Tanbihul Ghafilin, panèka nèka, kalèyan bhender. Sènga' kana' ghi, kaulâ pessen, jhâ' sampè' bâji' ka para habaib, para katoronan Rasulullah, kalowarga Rasulullah. Jhâ' sampè' bâji' ka orèng apal Qur'an, jhâ' sampè' bâji' ka ulama, jhâ' sampè' bâji' ka para ustad. Karna bi' Rasulullah èkabâlâ mon bâji' ka duwâ', ka sè tello' iyâ, otomatis bâji' ka sèngko'. Mon bâji' ka sèngko', otomatis èkamoso bi' Ghustè Allah. Maka termasuk dari to'at dâteng ghi ka'dinto mahabbatu ahli baitihi, cinta dâ' ka para kalowargana Rasulullah, wat tabi'ina bân para tabi'in, was sholihina bân bânnya'-bânnya' orèng sholeh. Termasuk dari to'at dâteng èngghi ka'dinto cinta dâ' ka orèng Sholeh. Apa sè èkoca' orèng sholeh? Sè èkoca' orèng sholeh nèka èngghi ka'dinto, hum al-qa'imuna bi huquqillahi wa huquqi ibadihi. Sammau bidzalik. Sè èkoca' orèng sholeh èngghi ka'dinto orèng sè selalu memenuhi hak-hak Ghustè Allah. Bâktona abhâjâng, dâpa' langsung ngala' wudu abhâjâng. Bâktona pasa, pasa. Bâktona zakat, zakat. Bâktona asarèn, asarèn. Bâktona nolongè, nolongè. Bâktona ka masjid, ka masjid. Enga' nèka èkoca' orèng sholeh. Orèng sholeh nèka orèng sè memenuhi hak-hakka Ghustè Allah. Hak-hakka Ghustè Allah napa? Iyâ, napa sè èparènta sareng Ghustè Allah, semuanya itu hak. Paham, ghi? Haji mon mampu, azakat mon mampu. Nèka hak-hakka Ghustè Allah. Dhâddhi, untuk nètènè orèng sholeh cè' ghâmpangnga. Bilâ orèng sholeh ghellâ', bilâ orèng ghellâ' pon memenuhi hak-hakka Ghustè Allah, maka orèng jiyâ èkoca' sholeh. Li'anna halahum sholaha indallah. Karena tèngkana orèng ghellâ' mongghu Ghustè Allah panèka pon bhâghus. Wastahaqqa ridahu wa sana'ahu. Maka bân orèng ghellâ' nèka ampon berhak narèma sanjunganna Ghustè Allah, bân berhak narèma hak-hakka orèng ghellâ'. Apa hakka orèng sholeh nèka? Biyasana orèng sholeh nèka keramat, kan? Nèka pon hakka orèng sholeh. Paham, ghi? Terros, waridha bân ridha, termasuk dari taatil qalbi èngghi ka'dinto waridha bân ridha anillahi dari Ghustè Allah. Wa tawakkali bân tawakkal, tafa'ala itu tafa'ulan. Wa tawakkulu bân tawakkal alaihi atas Ghustè Allah. Ridha kalabân katettepna Ghustè Allah. Tapè sè ka'dinto, ridha nèka napa? Ridha nèka ridha dengan apa-apa sè dhâddhi katettepna Ghustè Allah. Mon orèng nèka ridha pastè sabbhâr, tapè mon orèng sabbhâr ta' pastè ridha. Paham, ghi? Dhâddhi, mon ridho, otomatis sabbhâr, tapè mon sabbhâr otomatis, ta' otomatis ridho. Belum tentu orèng sabbhâr nèka ridho. Paham, ngghi? Sampèyan ètokol bi' orèng. Asline sampèyan terro males. Sabbhâr sampèyan. Sabbhâr, sabbhâr, sabbhâr. Tapè asline terro males. Pegghel atè. Paham, ngghi? Mangkana ridho bân sabbhâr nèka harus sabbhâr. Paham, ngghi? Harus sabbhâr bân narèma. Paham, ngghi? Terros, "Wa tawakkulu alaihi." Terros tawakkal dâ' ka Ghustè Allah. Apa sè èkoca' tawakkal? Al-i'timadu 'ala Allah. Nyandhâr dâ' ka Ghustè Allah. Semua parkarana sampèyan èpasra'aghi dâ' ka Ghustè Allah. Wa ghairu dzalika, dhinèng ka'dissa-ka'dissa sebbhut, minal wajibati, nyata dhâri bânnya'-bânnya' parkara wajib, al-qalbiyati, sè bângsa atè, al-munjiyati, sè nyalamettaghi. Al-munjiyati, sè nyalamettaghi. Sè bahas bâbâri' bân sè bâghellâ' rowa merupakan ibadah-ibadahna atè, parkara-parkara sè wajib è dhâlem atè, sè bisa nyalamettaghi sampèyan. Artèna, napa kesimpulanna? Èngghi ka'dinto termasuk dhâri sabâgiyân to'at, to'at atè èngghi ka'dinto iman dâ' ka Ghustè Allah, yakin, ikhlas, tawadhu, anasèhat ka orèng muslim, lambâ', bhâghus panyangka, ngagungngaghi syiar Ghustè Allah, asokkor atas nè'mat Ghustè Allah, terros sabbhâr atas bâlâ, terros sabbhâr atas to'at, sabbhâr atas adhingghâl ma'siyat, bâji' dhunnya, ngamoso hawa napso bân sètan, cinta Allah, cinta Rasulullah, cinta sahabat, cinta ahlu bait, cinta tabi'in, cinta orèng soleh, ridho dengan ketetapan Ghustè Allah, tawakkal dâ' ka Ghustè Allah merupakan ketaatan atè sè bisa nyalamettaghi ghulâ bân sampèyan. Paham, ghi? Sènga' karna apa-apa sè èkajhi nèka berusaha untuk èkalako. Jhâ' sampè' sampèyan bâktona èbuwâng-buwâng untuk ngajhi, tapè sampèyan ta' ngamal ka èlmona. Paham, ghi? Nè' sakonè' ngamallaghi karna apa sè èkoca' sabbhâr, apa sè èkoca' tawakkal, apa sè èkoca' cinta dâ' Ghustè Allah, apa. Sabâ' HP-na, apa-apa sè dhâddhi katatona Ghustè Allah, tawakkal. Ghi, nè' sakonè' ka'dissa' karna èlmo nèka harus èkalako nè' sakonè'. Mon sakalèyan, mon èkalako sakalèyan ta' mampu, kan, ghi? Ta' mampu, kan nè' sakonè'. Dhâddhi, kalowar dhâri majelis nèka, ghulâ bân sampèyan ollè ridhona Ghustè Allah, ollè ridhona Ghustè Allah. Mon èkaridhoni Ghustè Allah, insyaallah èlmona manfaat. Èngghi harus atarakat karna jâgâ atèna sampèyan, èngghi ghuruna jâgâ atèna. Mon malem adu'a ka Pangèran sopajâ èlmona bisa amal. Coba karo kèng tu-butuhan bâdâ sakolaan, wah, ghâbây status malolo. Tarakat di èlmo sampèyan nèka. Makana è pondhuk nèka, alhamdulillah, bâdâ tradisi khidmah ka ghuru selama 2 tahun. Dâ khidmah ka ghuru nèka tarakat di èlmo. Bâdâ sè tradisi pondhuk ketika marè lulus, nèka apasa selama 3 tahun. Tarakat di èlmo sopajâ sè èkaollè manfaat barokah. Tadâ' mon è ka'dinto. Ta' osom è ka'dinto. Mana marè sakola, sabâ' kèta tuh. Tarakat. Nah, ghâbây status, foto, status upload. Terro ya lemah, mon, mon. Mangkana bânnya' ta' dhâddhi, arapa? Èlmona ta' ètarakat. Ta' èbersè'è èlmona. Maka èlmo nèka parlo èbersè'è. Sampèyan andi' sapèda, mon tello arè ta' ècuci kaojhânan, briyeng napa ta' briyeng? Briyeng. Cermet napa ta' cermet ajhâlingngaghi? Cermet. Padâ bân èlmo. Èlmo nèka mon maso', maka sè harus èjâgâ atè. Paham? Sè harus èjâgâ atè sopajâ èlmo nèka bersè dâri sèpat-sèpat kotor. Ketika la bersè, maka bhâkal ghâmpang untuk ngalakonè kabhâghusân. Bhâkal ghâmpang untuk ngalakonè napa èlmo sè èkaollè. Paham? Buto bersèyaghi atè. Bilâ bi' tarakat dâri èlmo dua. Mon ibu lupa, paling utama ibu. Ibu mon selalu adu'aaghi na' apa, insyaallah na' apa terjadi. Kora bhâreng. Maksudnya na' tirakat, rèng seppo binè' tirakat, rèng seppo lakè' tirakat. Kora bhâreng, maka timbul cahaya dari Gusti Allah. Paham, ngghi? Jhâ' karo ana' malolo, jhâ' karo orèng towa malolo. Harus abhâreng. Mon terro ngaollèya, dâ' ka èlmo plus nora èlmo. Samangkèn nèka sè bânnya' terjadi, urusan hidayah bhender urusanna Gusti Allah, tapè bisa ètètè nèka. Pertanyaanna, bânnya' orèng andi' èlmo tapè sombong. Bânnya' orèng andi' èlmo tapè ngarendhâ'aghi orèng laèn. Arapa? Arapa? Èpon èlmo molja. Memang ilmu itu mulia, tapi butuh soccè. Soccè. Lèbât tirakat. Sebelum ngajhi harus niat bagus. Mon la èlmona èkaollè, atè nèka harus èjâ. Maka dengan seperti itu kita akan andi' akhlak-akhlak sè berakhlak dengan akhlak Rasulullah. Ka orèng seppo sajân bagus. Ngajhi nèka sajân bagus, karena ollèna sè ngajhi ya malah. Bânnè sajân bobrok. Arapa sampèyan mon ngajhi? Lè-molèna ghi' bagus, tadâ' perubahan, bahkan tambah sombong. Berarti atèna ta' èjâ, Bapak nyarè èlmo. Paham, ngghi? Nèka pessenna kaulâ, jhâ' sampè' sampèyan ketika nyarè èlmo, ghun ollè èlmo. Tapè kaulâ ngarep sampèyan ollè nora èlmo saèngghâ èlmo sè èkaollè manfaat. Wa amma ma'asil jawarih, Allahu a'lam. Fatihah.